Tini joto no kha bai khu bai khe Isor ni tini ashirbad kha bai khe ye. Tini hoklauma rao chung tini phaing yo, tini salha le Good Friday hing chung si ou. Obo panda khe ye tini chung bo lai thanngnai boro pho chini singri bai chini mmang thui ye tong pho chini phola ching yo chung ai khe Isor ni bo sal no chung palao nai, bo ma chini phola wo joto toingmo bai khe ye chini phola no Isor chini sahka wo panda wo. Achouhthai, Isor no bajuthai zaga wo khe ye joto pho souhphai lemaimo, joto no phaing kaham. Khe tini le Isor Kchusoyang bung thoimo ni jo se. Are ong khe tini yo le maohkhloh ye phaimo ni, maohkhloh ye thanngmo ni, purthimbi manang wo maohkhloh ye, siari suikhloh ye thanngmo ni jo pho tong ou tini. Himba tini yo arphuh le Isor Bsala Jisu Khristo bung purthimbi no, purthimbi pap no mchem ye, yak bera ye, Mpha ni thing yo abo ni ain no porichoi rima panda khe se tini yo bung thoimo ni jo souhphaimo. Ongba me bung si ou tini thoima bo panda wo. Ong mi abo pap le purthimbi yo gbangma khe ye tini doka dei khongthama panda khe abo pap sai thanngnaima panda khe ye watoi nouhbar bai khe tini yo, tini ni jo le phaimo se. Hing khe tini yo Colombina singyanaiha Jisu Khrista bung thoiphi ye pho se bini lauge wo thoisinai ni sahka wo pho thoiphi pho na yakoung nolwa touhso ye khui yag naima tong ou. Khe Colombina le betha khe ye naimo bai khe ye tini yo Jisu Khrista no nuh mi bai bung bini le mungha pho deramo kroi. Bung le ktharha se, bini sahka wo philchamo kroi, tini pap khemo kroi, abo dei khe ye brouh ktharha ongphi tong ye, tini yo bung thoima jo souhphainang mi. Ongba ye bini bo panda wo dosa rianma zaga kroi khe nuh mi abo Colombina singyanaiha le. Ong mi bung no le, bini no le lo yakoung nolwa touhsa phi ou. Jisu Khristo no le mbara wo khe bini kol bai khe srup khe ye yoih se. Tini yo bini thui saihsa dei hingmo bai se abo arkhon jora chungmo bai se tini yo abo Colombina singyanaiha. Bo bung le deramo kroi. Ang bo panda khe ye bung no le daiha bai kosto ong ya mani khe thoimo se souhrimo hamo hing ye bung srup khe yoihmo ni bo panda khe se. Tini yo abo houhsing ni thui joma kha ye tongnaima bini sahka wo saihsa dei hingmo bai se. Colombina tini siphai mkhrouh ni mkhrouh thaohha. Tini hamya chaya pho bo purthimbi ma tang thaohnaiha. Abo dei khe ongnaiha se tini yo daiha bai khe bini phola mukto ong thanngphai mi. Ongmo panda wo tini yo bo thoi mi ni jora wo chung no ang pho bera mthu rao Isor no bini jo tini hiao ye ma tongmo, mnusu ni pap no mchenmo panda khe ye bini jo bai bini somoi no bung souhplung khe ye bung thoimo ni jora souhphaimo wo chung pho nangkhruh se hai sing khe tini chaya nung ya tongnai pho gbangma khe tong ou. Tini toi ho ma nung ya khe ye tini bung ong ye houhkhoimo toi kangmo bai khe tini jo saremo zaga se ong ye thanng abo purthimbi yo. Tini abo dei khe tongkhruh hai sing khe tini abo Colombina hing yanaiha le purthimbi ni hamya chaya no ma tang thaohnaiha bini sahka wo le pap le are si ya. Ong tongnaiha se pap no mukto khe tuikhouh hai sing khe ba. Tini yo nung ang pho abo ni bung dei khe ye bung no se nangkhruh se hai sing khe, kros se tong se khruh hai sing khe, kros tongnai suh pho tini yo mukto thanngmo se. Hing khe tini yo pho chung mai chaya nung ya khe ye bung dei khe ye tini bung no tongboisa khe khruh ye tong hai sing khe, Isor ni Kchusoyang thing yo tongboisa khe khruh msa ong ha, bung pho Kchusoyang thing yo tongboisa khe ou. Ongba ye chung pho Jisu Khristo ni deing yo tongboisa khe khruh hai sing khe, chini pho pap mukto ong nai se. Tini yo pap mukto hingmo le, purthimbi yo chung nai thanng hai sing khe, nini maya ongnaima panda khe ye khaphang wo souhphaimo, abo rao joto se tini mukto se. Boro no se tini pap mukto hing ye chung chihlai mai ou. Mai sing khe, tini Abo Khristo ni lama deing yo bung samung tang ye tong phuh wo pho, abo kosti baroi youhma le tini yo bung samung tangmo le tma ni sing khe, mujburi, bung khaukchuimo ni baoh panda wo samung ma tangmo se. Himba tini yo abo samung tang hai sing kheno, pap wo ma tong song ha. Ang brouh búthaih ya khe ma chá ya ong tong hai sing khe, ang brouh búthaih nai na hai sing khe, aini bsaoh pho pap se ong ye tong ou. Hing khe abo no tini yo bekhe khoma khe bung no, chámung nungmung souhplung khe abo brouh no búthaih ya khe khe mai nai hingmo ma le, tini yo, tini maya bai khe ye thanng hai sing khe, Jisu Khristo ni deing khe thanng hai sing khe, bung le tuikhouhnaiha baoh panda khe ye, chámung nungmung Kchusoyang thing yo saingkhouhnaiha baoh panda khe ye, bung nini saohslái khe ye chámung nungmung no Kchusoyang thing yo saingkhouh hai sing khe, Kchusoyang le abo brouhha ni thing yo asirbad ri nai song ha. Ongba ye tini yo Jisu Khristo pho bung nijer khe ye tini yo, dhon sompoti rungkhlai ye tini pap no mukto khe mai naiha, ongphinang pho no, tini yo abo joto suh manoi kthar le Mpha ni thing yo se tong ou. Abo Mpha ni manoi no yachaoh ye tangnaiha ni baoh panda khe ye Jisu Khristo ni yak deing thanng hai sing khe abo joto rao le Jisu Khristo se phnuh ye rimo ma manoi se, Isor ni ching ye saing ye rimo ma manoi se ong ha. Are hing ye chung betha khe ye nuhlai khe ham nai. Hing khe Jisu Khristo tini yo achai ye bung thoi naima jo souhphaimo rao le tma ni sing khe chung si tong ou. Brouh no su le, brouh no su le tma ni sing khe samung kaham tangnai bo panda le betha khe ye hamya samo se souhphai ou. Tma ni sing khe bung le samung kaham tangmo ni bo panda wo, bini bo panda wo le betha khe kaukma kho yagmo souhphai ou. Himba tini yo bung thoi ye thanng hai sing khe, bini tongmung, bini chámung le lama lamte kho ye sa ye bore ya khe ong ye thanng ou. Jisu Khristo thoipaimo ni yakgu wo bsa ha tini baluh ye thanng ha. Tini yo chung siphai ye mai, siphai ya ongnai rao, chini Bru panji rao sleing klái ye, ksing slong sni klái ye phainai rao tini yo ksong ksong khe klái ye phainai rao pho tini yo chung tini Jisu Khristo ni tini mai ha tini yo. Ma mai phi mi sing khe, tini yo bung thoipaimo ni yakgu khe le bini bo panda wo bsa ha kaukma ksaih ye phai ha. Thoi se tre rung ka mi, sare tini no sa dei khe ye, tini sare ti pho thoipai pore se tre rung ka kuh mi hing samo de. Abo dei khe ye, tini chung mnusu pho, jesa brouh hamya ha saphi ago apho, bung thoi ye thanng hai sing khe kma ha. Bung thoi ye thanngpai se bung no poto kho ye kahlai ou. Apa rangzag haphung thanngmo abo bo panda se. Thoipai pho ni yakgu se. Thoi ya khosni skang le chung tini yo bung no saraimo bai mlehmo bai khe se tini yo chung mnusu kchi mnusu khe, nouhkhongha pho, bsa mtoi pho, tini jati bungso pa are khe ye sarai lai se, chung mkhu hamya ha le tonglai ou. Himba tini yo abo brouhha thoi thanng hai sing khe, tini yo apa rangzag ha ni somoi se souhphai ye thanng ha. Omi purthimbi le achaimo le, achaimo ni slái thoimo se ktor thaoh. Omi abo thoipai ye se last final mnusu ni bichar le thoiphuh ni jo se souhphai ou. Abo bichar no chung naising nai khe le thoiphuh wo se. Khe abo bichar wo, abo thoiphuh ni bichar wo chung ham panda thuhnai bo panda se tini yo chung kthang tong phuh wo le, tini Isor khaoh bai hah ye chung pho, tini maya ni kauthai no se chung khupor kaham saihlai na hingmo le, maya hingmo le bo dormo hing se. Jisu Khristo hing ye mung thanng thanngmo le, Jisu Khristo hing yagmo ortho le tini yo bini mmung se Jisu Khristo ni mmung. Khe Christian dormo hing ya thanngmo bo panda le, Jisu Khristo hing ya nai le maya no ktor thaoh ha. Bung no tini yo naisa ye búthaih ye, tini yo tung, tini msunang bai khe tung tung bai khe hongri phi tongmo se. Isor Apa, brao le siya khon se, brao ni baoh panda wo khoma khegra di, hing ye Jisu Khristo le sa ye. Asuh khe maya ong tongnang mi. Omo panda khe ye abo maya le, abo maya ni mdu le Jisu Khristo hing ya naiha se khe tongmo baoh ye, bung le maya ong thanng ha. Ong baoh ye bung le Jisu Khristo dormo hing ya thanngmo le, Jisu Khristo ni maya hingmo ma sei. Omo panda khe tini yo maya hingmo le dormo se. Omi abo dormo hingmo bai maya hingmo no, maya hingmo le dormo se hing ye mchi ya ha sing khe, nung kuari nouh wo thoipling ri ha ye tini, tini bo Christian dormo ni baoh ye nung, mutroi hoih ye tini yo nung sarpoti khomom tau thoipleing tongnaiha pho, asirbad mai ya khe ye, nouhkhong ktharlai mai ya ongmo mo panda le, abo maya hingmo ma no maya se, dormo hingmo bai maya hingmo no mchi ya bo panda se. Bodei ma le nung khompai ye baihkhouh khe chung gba le ma souhphai tong ou. Ongbo panda khe tini yo Jisu Khristo bo purthimbi yo tang ye tong phuh joma pho bung no thoi ye ma jo souhphaimo le, abo Jisu Khristo le bodei ma maya ni nouhkhong ktharlai ri ou hingmo ma no si ya bo panda se bung no búthaih ye khui mi. Chung no surao le. Ongba ye Jisu Khristo le purthimbi achaimo le ha se thaoh wo bai pho achai khna. Tini joto le yakgu thaoh khe pho achai khna. Isor no le chung le nuhmai ya. Chini pap ong thanngmo no panda khe ye chung nuhmai ya. Himba tini Ebi bai Adam saoh pho tini khorang bai khe chung khnalai ou hing khna ou. Hing khe bsaoh le nuh ya. Ayong kla no le chung pho nuh ya. Achu ni achu bung no le chung nuh ya. Achu ksung tham ka thanng se khe bung no le chung nuhbi phaimo ongmai ya. Abo dei khe tini ksung ksung ni se bo Kchusoyang hing ye nai ha le. Christian dei pho bung no le nuhbi ya. Allah dei pho nuhbi ya. Are khe Hindu dei pho nuhbi ya bung no le. Isor hing ye nai ha le nuhbi ya. Isor le bung keha se. Khorang bai khe se. Ongba ye Isor no le, Kchusoyang no le, keba le hor pho hing ou, keha ba le toi pho hing ou, keha le nouhba pho hing ou bung no. Abo nouhba no prai. Abo ktung no nini bsaoh tung ya khe kchang bi thanng khe thoimo se souhphai. Abo toi no tini no nung ya se khe thanng ya ou. Ongba ye tini abo no toi, abo no hor, abo no prai, nouhba. Are khe ye chung bung no sulai ou. Ongba ye se tini saikhaoh bai pho, tini jat jat kau bai pho, tini mmung phamo juda juda khe ye onglai ye thanngmo. Khorang ni, tini sobdo bai khe pho ya, ha, ho pho ong thanng ou. Abo dei khe tini yo chung leingsaoh phuh rao pho, tini rangma hoihmo rao pho chung choi nai sing khe, hala kathing rao pho rangma hoih yo chung, ha, hu hing ye. Abo khe nung leing ye tongmo pho chini ni khorang, Isor ni khorang bai khe surlai ye hingmo panda khe nini leingma pho kouh ye thanngphaimo se abo ni jo le. Ongba ye khe tini yo, tini bo no le kuari thai nouh sei. Isor no thaisa thai nouh sei. Ong mi tini yo ang nouh wo tong ye Isor no toboi sa khe tong khe Isor le arpha siba thuh ou. Hingmo ni slái tini yo abo kuari nouh wo jodi se phai ye nung sai hai sing khe thai hing yamo zaga ong baoh ye tre nini thing yo gian souhphaimo zaga se. Ong mi chung betha khe ye mchimaimo. Hing khe chung meeting khemo rao pho chung nuh ou. Saka rao pho chung nuh ou, purthimbi yo pho. Tini politics ni meeting leader hingmo juda. Hing khe abo committee hall wo se kthumlai pahnai pho hingmo ma ni gian juda se ong ye phai ou. Nung jesa politics krung phi pho no, tini abo hall hing yagmo zaga wo thanng ye sakhouh hai sing khe se bini baoh panda wo tini bthaima gboi khe ye sikhouhmo tong ou. Ong baoh panda khe tini kuari hingmo ma le tini ni para khongha ni baoh panda khe pho joto no siphla rimo. Ging, songha ging. Current ni ging hing yagmo ma. Transformer kroi khe chung ya. Abo transformer se. Ang bo se tini yo chung ma khommo. Nung maiphi ya hing pho tini roibar sa ha le chung maiphi ou. Abo ni time wo le. Hing khe tini abo ni sahka wo tini Good Friday, Easter Sunday, Palm Sunday hingmo rao no souhphai ri chini baoh panda wo tong thanng ou. Tini sarpoti gonta boi gonta boi ruhphreh khe thanngma chung somoi pho chini baoh panda wo asuh ri ya. Mami sing khe bo le Kchusoyang bung choungpaimo se. Asuh ni jora khe haraomo manoi se bo le hingmo. Tini chung si ou, tangphimo jola ye houhba haba khe tini lasing gori ongphi thanngmo tongphi ou chung. Abo panda wo chini sláimungma pho no souhphai thanng ou. Brekhe tang khe chung ma cháphimo rao pho no souhphai ou. Abo dei se, tini Isor ni samung pho lo chung nai sing khe, same se. Hing khe purthimbi yo kha de tini yo Isor bai khe chung malai mai ya ong thing yo. Tini yo mnusu le bo purthimbi le pobitro zaga se, kthar zaga se. Himba tini yo chung mnusu se, bono ksu khemo bo panda se. Abo purthimbi le pobitro ong ya thanngmo le, kthar ong ya thanngmo le chung khem se abo zaga le. Ongba ye bo purthimbi yo le tini yo Jisu Khristo ni deing thanng hai sing khe, chini pap mukto hai sing khe, chini maya doya bai hamlai hai sing khe, joto bai kha kaham khuh kaham sa hai sing khe, Tini yo Isor no khathoi ye thanng hai sing khe, thoi khe boro no chung le thanng nai. Tini Isor ni thing yo dondrai prai ye chung thanngma lama pho nuhsao ya chini bo panda wo. Tini Jisu Khristo no thanng hai sing khe, bung le Isor ni Kchusoyang